ញញោមញញោមទោះយ៉ាងដូចរឿងអាកាមហេសេស្ដេចឬអាកាមហេសេស្ដេចផិតក្បត់ស្ដេចនឹងទៅមានស្នេហាជាមួយនឹងអាមាត្រឥឡូវនិទានរឿងនឹងទៅចុះសម័យថ្ងៃមួយសម័យថ្ងៃមួយនោះស្ដេចមហេសេស្ដេចនឹងទៅមានស្នេហាជាមួយនឹងអាមាត្រ
ប្រកាសថ្ងៃថានរុះនរុះមួយថ្ងៃស្មើនឹងប្រហែលស្មើយើងអើយើងមួយយើងមួយថ្ងៃយើងមួយថ្ងៃស្មើនឹងថានរុះមួយឆ្នាំអញ្ចឹងហ៎អញ្ចឹងហ៎ណាយើងយើងចាំជួយនរុះហ៎អាត្មាឡើយនោះអត់ច្បាស់ដែរបាទហើយដល់ទៅអាចារ្យមហេសីនឹងស្លាប់ទៅកាន់នៅឋាននរកនឹងស្ដេចអង្គនោះមិនដឹងហ៎ស្ដេចអង្គនោះចង់ដឹងថាតើអាចារ្យមហេសីរបស់ខ្លួនឯងនឹងទៅកាន់នៅកន្លែងណាក៏ទៅសួរព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅក្នុងវត្តចេតបុណ្យបងដឹងបងដឹងថាស្ដេចអង្គនឹងប្រកាសជាមកសួរតថាគតតកតងទៅនឹងមហេសីរបស់ខ្លួនដែលស្លាប់ទៅហើយនៅពេលនោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងរិទ្ធញញមទ្រង់សម្ដែងរិទ្ធថាឲ្យតែស្ដេចអង្គនឹងឈានជើងចូលកាន់វត្តចេតបុណ្យគឺដូចតែផ្លិចហ៎ផ្លិចរឿងហ្នឹងរហូតដល់ទៅគម្រប7ថ្ងៃគម្រប7ថ្ងៃអគ្គមហេសីស្ដេចនឹងបានកើតជាទេវតាវិញព្រោះអគ្គមហេសីស្ដេចនឹងមិនមែនអ្នកអន់ណាស់ញោមធ្វើបងច្រើនដែរណាគាត់តែតកំហុសមួយហ្នឹងអាតកំហុសដាច់ចិត្តស្វាមីខ្លួនឯងនឹងមួយហ្នឹងធ្លាក់នៅរោអស់7ថ្ងៃបានទៅពេលនោះព្រះអង្គដឹងថាអគ្គមហេសីស្ដេចនឹងផុតអំពីនៅរោនឹងហើយបានព្រះអង្គលោកលែងប្រើរិទ្ធទៀតទៅដល់ពេលព្រះអង្គលែងប្រើរិទ្ធទៅក៏ស្ដេចនឹងមកចូលសួរគាត់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធថាបងប្អូនព្រះអង្គដល់ចម្រើនអគ្គមហេសីរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គស្លាប់ទៅហើយអស់7ថ្ងៃហើយតើអគ្គមហេសីរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គនឹងទៅកាត់នៅកន្លែងណាបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងថាអគ្គមហេសីសពថ្ងៃនេះទៅកើតនៅក្នុងឋានសួគ៌បាត់ហើយញញោមហើយដើម្បីបានជាព្រះអង្គមិនប្រាប់ត្រង់កន្លែងដែលព្រះមហេសីនឹងធ្លាក់នរោហេតុអីហេតុអីព្រោះបកាណាបកាណាព្រះអង្គប្រាប់ថាព្រះមហេសីនឹងធ្លាក់នរោអស់7ថ្ងៃប្រកាសណាថាស្ដេចនឹងលែងជឿជាក់លើបុត្រនេះព្រោះអីព្រោះស្ដេចនឹងឃើញតែអាកាមហេសីខ្លួនឯងពតបនច្រើនជាងគេតទៅផ្លែផ្លែនរោណាដោយសារតែអកាមអរដោយសារតែបរិជានឹងมันបានដឹងថាប្រពន្ធខ្លួនឯងនឹងខិតក្បត់ខ្លួនឯងទេអត់ដឹងទេញញើមញញើមណាមានរឿងច្រើនទៀតប៉ុន្តែដល់ម៉ោងហើយរឿងអាត្មាសិក្សាមកពីរស់ប្រដោះណាញញើមដូចជារឿងបតមរេជារឿងបតមរេជាវិញឆ្ងាយបន្តិចរឿងហ្នឹងគឺជារឿងតកតងទៅនឹងការផិតក្បត់គ្នាដែរជាមួយលោកថាអ្នកដែលសប្បុរសអត់ចេះនៅជាមួយអ្នកសប្បុរសទេចេះតែនៅជាមួយអ្នកដែលមិនសប្បុរសឃើញទេដល់អញ្ចឹងទៅក្នុងរឿងបព្រះបតមរេជានេះឥឡូវនេះទីរឿងនឹងមួយតិចចាញញមធ្លាប់ស្ដាប់ទេរឿងព្រះបតមរឿងព្រះបតមរេជាធ្លាប់ឮអត់ឮឥឡូវទៅស្ដាប់តិចចារឿងនេះមាននៅក្នុងមង្គលសូត្រភាគណាមង្គលអថាបនីគម្ពីរមង្គលអថាបនីភាគទី2ញញមភាគទី2ខ្ញុំតែមើលឃើញហ៎រឿងព្រះបតមរេជារឿងនេះចង់បញ្ជាក់អំពីតោះនៃការក្បត់ចិត្តព្រះស្វាមីតោះហ្នឹងខ្ញុំសម័យថ្ងៃមួយនៅក្នុងក្រុងពីរិណសីនៅក្នុងពលក្រុងពីរិណសីហ្នឹងមានស្ដេចមួយអង្គសោយរាជហើយស្ដេចមួយអង្គហ្នឹងមានកូនរហូតដល់ទៅ7អង្គបាទតែកូននឹងធំពេញរោគពេញរៀងអីអស់ទៅក៏រៀបចំអភិសេករៀបចំឲ្យកូនទាំងអស់នឹងមានគូសកលទាំងអស់មានប្រពន្ធអស់មានប្រពន្ធទាំងអស់
hay prea bạc tôm này kêu chỉ tua ăn rọ bó prea bà rộng phô tử sát đại phó ăn cao chia con sát nách chung mua prea bạc tôm rì chìa vợ đó tự phê hay prea bạc tôm nâng kêu chìa con chú bóng tử tiết con chú bóng kì đó tự phê ngay mùi sát nách nâng ngay mùi sát nách nâng kết hà anh riêng chăm ai con rồi bảo anh riêng miên phê rời dê ơn chẳng tới cái ngày nam với anh thẻ luôn chữ tớ con tưởng ơn nâng vì tớ đau mưu rời thân yêu chẳng tới vì ngọt ai khó xa là thoa nông rời dù bèn bởi bà rõm bởi chí ơn nâng bởi bà rõm chẳng mà bà ta tên chẳng à nhớ nhớm bởi chí còn nguồm hai bất tầng ơ tam bẩm bì ơn nâng tam bẩm bì ơn nâng hai mặt chung thân yêu ở đây hai mà chôn kia ban ở đây chia nâng đạp prasana nhớ đạp prasana thả anh lâu ni bày đá trời hơi mình dư bà mà anh tế bày đá nông sao tiêu cục vân tay rít bà lăng đang được sao ni mình đang chỉ ai rít chụp bốc ông nga thế chúng miền tây phố prasna ao được chụp bút tem phạm phi an nâng từ cái hạt thà nirate trên nhầm phí prenoko nirate trên phí prenoko bao sâm chia được chụp bút an ná mọc toàn nông phê bôn sập rập ba và bảy đá lương ao phải được chụp bút an nô làng krong rít mình to bị prà bảy đá đa prasna chẳng nhìn nhóm ở phê phải chia lục đa prasna chẳng hay bởi chợ bọt nâng ọt mình là kê chùm toa chùm mưa bởi chìa thế có thơ tật tam bởi chìa nông kìa tật tam nê rật tê tàng phá đây tàng phá bôn tật tam phá lâu tam phá lâu nhìn nhôm ai có phê tật tam phá lâu nâng à sư biên đài vô tật tam phá lâu nâng vì ọ vì bởi ngay cơ rơi mà vì ọ sư biên bởi tật phê ọ sư biên tớ hai tam phlâu nâng kê hà thà phlâu con ta rã nhớ nhớm phlâu con ta rã nâng ọt miên sư biên tê xong bây tại đàm chơ nâng có ọt miên đàm chơ ná miên phai đài xong bây tại tam phlâu nâng có miên tật đài tất có ọt miên đàm chơ đài miên phai đài ta ạch hô phai mà nâng có ọt miên này kê hà thà phrey con ta rã vâng bà ta bên chân ạ tên phạm phí âm rê chụp bất tên phạm phí âm hay nâng ạ kẹt mà hệ sẽ tên phạm phí âm nâng sợi khuyên á mình đang chìa rốt ê hộp bàn đi bán bà rê chụp bất tên phạm phí âm nâng chụp chung khuyên bà phía xa kia bà phía xa kia thà bà sân chạy dưỡng nâu hình chân tử tiết bà cọp ná thà nâng bạch bố sạp tầng ọc nìa có xâm rạch sầm rạch chết đấy nhóm sầm rạch chết há nâng sầm lát rập bôn luôn ấy là bay nâng dọc sạch bao nhiêu nhóm ấy có đạm môn kia nhóm đạm môn thì nâng sầm lát là tề dục ấy sầm lát nâng mình bay sầm lát như thế cứ sầm lát rập bôn rập bắp ôn tây môn kỳ rập bôn rập bắp ôn tây môn kỳ ngày tì muối sầm lạp rập bơ rập bắp ôn bơ ngày pì pì sầm lạp rập bôn rập bắp ôn bắp tóc ngày tì bấy sầm lạp rập bôn rập bắp ôn bắp tóc bò hô tật đáo rập bôn rập bắp ôn tì pà muối nơ pê nô rập bắp tôm rập chia sầm lạp rập bôn pê ập ập thà ập miên chết để thà đạch mình miên ca đạch chết á nhớ mình đạch chết sầm lạp rập bôn luôn ai là bay bao rập tê à tê đoàn chân tới bà bà tôm rê chia nâng tốc ai chùm này rồi bọc luôn án tốc hộp ta chùm này rồi bọc phà rì dìa tì đò bê đò bên rồi bọc bà bôn luôn án nâng vô ai chùm này à sạch tại luôn án bàn tốc nâng vô tự chạy ôi bôn hộp tử nâng à đò bê dục lăng dục lăng còn nguồn bà bôn luôn án nâng rút chẳng dục đã bay cà phê cầm ao kê sầm lạp bọc con khôn ấy nhá cà phê bọc con nhá
น้อมประปนนั่งรถตั้งยกก็รถเตินดาวแปะกระดาษเล่าอย่างนี้แกหาท่าเวียกสัตย์อย่างนี้แต่ดาวแรงเวียกสัตย์นั้นคืออเมนตะเก้อย่างนี้อเมนตะเก้ประปนนี้ใส่ตักมันนั่งถาบานตักมาเป็นน้าเอาประปนนักบานโคเต้ប្រាប់បតនមរេជានេះប្រាប់បតនមកកមានេះក៏យកកំបិតមួយហ្នឹងចាក់ត្រង់កំផ្លោរបស់ខ្លួនឯងហើយយកត្រឡោកយកត្រឡោកហ្នឹងត្រង់ឈាមខ្លួនឯងហ្នឹងឲ្យប្រពន្ធបានបរិភោគដើម្បីបញ្ជាការស្រេកទឹកណាប្រាប់បតនហ្នឹងញោមដល់ទៅពេលប្រាប់បតនហ្នឹងដើរទៅមុខទៀតទៅជួបទៅជួបឯហាស្ទឹងញោមស្ទឹងអាស្ទឹងមកទៅវាអាស្ទឹងនេះវាបាក់កែងចាស្ទឹងហ្នឹងបានប្រាប់បតនហ្នឹងបោះធ្វើអាស្រមធ្វើអាស្រមនៅចិត្តស្ទឹងហ្នឹងនៅមាត់ស្ទឹងហ្នឹងឯងដល់ទៅពេលដល់កន្លែងនេះមានចា500ញោមមានចា500ហ្នឹងទៅលួចត្រសម្បត្តិនៅផ្ទះរបស់លោកសេដ្ឋីបើតែពេលអញ្ចឹងកូនចៅរបស់លោកសេដ្ឋីដេញចោលនឹងមកដេញមកអាចោលនឹងវាតលច្រកត្រង់កន្លែងស្ទឹងនឹងតលច្រកទៅណារួចកូនចៅរបស់លោកសេដ្ឋីចាប់បានដល់ពេលចាប់បានលោកសេដ្ឋីបញ្ជាហ្មងបញ្ជាថាត្រូវកាត់ច្មោះកាត់ត្រចៀកកាត់ដៃកាត់ជើងចោលនឹងឲ្យចេញឲ្យអស់ណាកាត់ចោលចេញអស់ហើយធ្វើក្បូនមួយដាក់ចោលនឹងនៅលើក្បូននឹងបដែតចោលតាមទឹកទៅណាបើតទៅពេលចោលនឹងវាទៅតាមទឹកមករស័តតាមទឹកមកមកទៅនឹងអាស្រមរបស់ព្រះបតនេះទៅនៅលើហ្នឹងហើយធម្មតាមនុស្សត្រូវគេកាត់ដៃកាត់ជើងឲ្យអស់ហើយវាមិនឈឺចាប់មែនទេញោមជើចាប់ទៅក៏ស្រែកតាមទឹកនឹងទៅប្រាប់បតុននេះប្រាប់បតុននឹងឃើញនៅណាគេស្រែកនឹងហ៎ណាគេស្រែកនឹងចេញមកមើលឃើញនេះឃើញបរោះកំបុតដែលគេដាក់នៅលើក្បូននេះក៏ប្រាប់បតុននឹងអត់ដឹងរឿងរ៉ាវថាបរោះកំបុតនឹងជាចោលអីទេអត់ដឹងទេក៏មានចិត្តអាណិតចោលនឹងណាក៏ស្រង់នាំប្រពន្ធនឹងថាអូនណាជួយស្រង់គ្នាផងគ្នានឹងគ្មានដៃគ្មានជើងអីទេហើយប្រពន្ធនោះអត់ហ៊ានស្រង់ទេញោមអត់ហ៊ានទៅជួយព្រះបតុមទេលក្ខណៈថាគេឆ្អើមណាញោមគេឆ្អើមគេមិនទៅចិត្តគេមិនទៅក្បែរទេបានព្រះបតុមនឹងទៅលើកចោលនឹងពីក្នុងទឹកតែម្នាក់ឯងទេបានព្រះបតុមនឹងសន្យាថាតទៅមុខចាប់ពីពេលនេះទៅខ្ញុំនឹងរាប់រងចិញ្ចឹមអ្នកមួយជីវិតហ្នឹងហើយទោះជាអ្នកអត់ដៃអត់ជើងក៏ដោយតែខ្ញុំណាសូមរាប់រងចិញ្ចឹមអ្នកហើយព្រះបតុមញោមធម្មតានៅក្នុងព្រៃនៅក្នុងព្រៃយើងតែងតែទៅបេះផ្លែឈើនេះផ្លែឈើនោះដើម្បីយកមកចិញ្ចឹមអកមហេសីនឹងផងចិញ្ចឹមបរោះកបុតនឹងផងញញើមអាសារធាតស្រីនឹងប្រុសនៅក្នុងផ្ទះតែមួយជាមួយគ្នានេះដល់ពេលព្រះបតុមនឹងទៅរោអស់ទៅរោផ្លែឈើនៅក្នុងព្រៃបាត់ទៅຕົកអកមហេសីខ្លួនឯងនៅក្នុងបន្ទប់ជាមួយនឹងជាមួយនឹងបរោះកបុតនឹងតទៅពេលមានវាទៅមានហេតុអីមានការស្នេហាគ្នាអាបរោះកបុតជាមួយនឹងអាកែមហេសីនឹងមានកើតមានស្នេហាស្រឡាញ់គ្នាក៏ប្រព្រឹត្តខុសទៅលើប្របៃណីទៅអញ្ចឹងទៅក៏នេះអាកែមហេសីនឹងក៏មានគំនិតចង់សម្លាប់ព្រះបតុមនឹងទៀតណែខ្លាចព្រះបតុមដឹងតែខ្លួនឯងហ្នឹងមានស្នេហាជាមួយនឹងបរោះកបុតហ្នឹងណាញោមណា
mà trái tầm một tiết nó tầm một tiết đòn chân ạ ngày muối ngày muối khai ngày muối khang propom đi còn nón bạc bạc tôm nó lang từ lớp từ cuối ấy nôm nó chào khang gì nhôm nôm nó chào khang mình tên còn nón bạc bạc tôm nó lang từ đó còn cuối hai người dây sinai ha đại cana tha người dây tha nước nông kia tha nên kia dây tha nè kia dây tha miền nần na chị a tị tê sập rập ôn tê vậy đó kia dây luôn lố vậy nhóm mà hai say sạch nâng người dây luôn lố ra bật tôm nâng đó bên người dây luôn lố cho lang mà hè xe nâng ta yê bị cáo bà bà tôn nâng tràn bà bà tôn tùm lạ chú ruột nâng tử nâng à, đó là nâ tràn bà bà tôn nâng tùm lạ chú ruột nâng tử chạy đàn ấy à chú ruột nâng vì mình mê chốt bỏ chê bị chú ruột nâng à mê chốt cho bìa mà nhớ bỏ chênh màu tử và bà bà tôn thật lạ mất tơ nâng lơ à mê chốt bìa nâng ở đây đi nè ban bắt to máu bà bắt tôm có roll with thịt sa roll ấy tới can bơ rê chụp vàng bình tớ đau bơ rê chụp vàng nhiều mai tớ đau bơ rê chụp vàng nâng trăm ngày đây bà bay đá sau khi bằng cốt tiệt chân đập bên nâng khai niệm môn một mình tây tầng ao riết trăm cá lang sa lang crong riết mình to bị bà bay đá nâng cứ áo bà bà tôn làng cổng rì chẳng bà tọ máu bàn bà bà tôn nâng làng cổng rì bà tọ bì bà bày đà nâng màu hay bà bà tôn làng cổng rì nhờ nhông làng cổng rì cứ chạy tiên kìa rưỡng rõ thằng ngày ngay nó có chạy tiên này ồ chạy tiên ở nhà cổ ở nhà tư đục cốt ấy rõ thằng ngày ấy bàn nị dây ông phí nè nè cái nơi chim mùa nắng ấy propon ra bắp ra bắp tông nắng chim mùa nắng bắp bắp nè cho cả đại ra bắp tông nè ra bắp tông chim nè tàu ô tàu ra bắp xem ra chim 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 cái chơi là ngay cái chơi mà là cái chơi chạy được đã bỏ ra cọc bột nó đặt lên cái chơi thì nhung to lên bỏ ra nó đặt lên cái chơi hái lên bỏ ra nó tan cái chơi cái ấy nó được lực tua lên cái bàn hái ngon bỏ ra nó cho được căn khung gà gà cho tất cả các con nằm bay xong tiền kế nhé nhóm nâng ai xong tiền kế nè không đăng tháng nè rì nâng smart nâng xoa mây khuôn anh tôi chỉ xoa mây khuôn anh nâng khuôn khoang dàng nà cái đó còn nơi ta chỉnh châm nè không có đăng rừng rào nữa ạc đăng rừng rào có cho ta nấp đó nâng ai cho ta nấp đó ai bài ai tức ai lôi dân tời đó về nè không nâng pram bà tha nè ấy nó không đi chụp vén à bà đi chết chạy tiên chỉ được rồi ngày ai nè ấy tới bà đi chụp vén lần tới bà tập tư như nhóm bà tập tư đài chẳng tới miếng nè có tu bỏ ra cọc bọt nâng tất cả đi chụp vén ạc đăng nè ạc đăng tha bà đi chia nực không đi chụp vén nâng chia bà bật tốn cọc đăng nè có tu tới căn cái lại cái chạy tiền bà đi chưa mơ tam bà đi chụp vàng máu mơ bị lơ máu vậy nhớ mơ bị lơ máu khơi nhỉ khơi thà à kia mà hay xây à tây tạ à kia mà hay xây luôn ai nữa mà xong tiền nên kê đài gặp bê nâng chất miên chất trọt khăn vậy nhớ trọt khăn thà nâng rô xâm lắp nên nâng cháu à bán bà chia ở mát nâng tự đất nhân nâng màu
dương nâng sầm lấp nhân nâng đặc luôn ấy nè có à mà nâng đặc nhân nâng máu đặc tang tang bỏ rác cặp bắp tang nhân nâng đặc chỗ nâng rìa chụp bèn ban phò ông riệp nâng sầm lấp hay à mà nâng kêu phạt chế phò ông ấy phò ông phô bôn tràn nà rọt bát vô bôn chạy tiền tràn nà và giàu ấy phò ông ai bấm rồi bao bảo ông khẽ cho được sang miếng nấm nè làm chẳng hạn tha phải giao ấy bảo ông ai bấm rồi bao bảo ông khẽ cho được sang miếng nấm kia sợi tre áp lại nè mình cua ai bấm rồi bao bảo ông khẽ cho tê nè ba tư amat nấm mà tu miên phải chia trang lại nè phải chia có nhạc luôn nhà luôn ở sầm lạp tê phần tay đại ạ nhà đại bạc bình chìa đại bạc bình chìa thả chạp bị bê nê tớ ao niên nâng tu bỏ rọc cực bọc nâng chỉ riêng rõ ngay chỉ riêng rõ bê tu chìa bê hộp bái có tên tu lê hai đọc bê đếch ở ai đếch ở riêng nâng đáy dê ở đếch một cây ở đây một cười và hai riêng nó có chọc trầm nâng màu rồi nó chọc trầm nâng và nếu cứ tỏ nhớ nhớ chân ban ạch mà khơi vì tỏ muối vì tỏ muối nó nơi bà tên đìa vì tỏ muối kê chạp ban mà nó xảy nâng thật các bạc ở đây luôn ấy nơi nó bà tục kể ai mà nó sẽ đến yêu bà đây khôn ai đến chung bình phùng đào chung bình phùng ấy phùng là bà tên đứa mình tôi được phùng dân nè nè bà tên đứa phùng mùi chung bình khai đó và hai chìa kê vô tờ tam lùm ngọt nâng hai chà nhìn nhớm chọp ấy nè chọp ấy ê vắng ấy nè nhìn nhớm hát đấy, chăm lực ra chăm xuôi non nhẹ nhõm, bắt cha bị sai chân đi, bắt tay lên đi, ấp miên pe xuôi non bắt cha bị sai chân đi ấy đi, đam mang hay, gạt má chăng xuôi đường pan đại pan đấy, tay ấp miên pe xuôi, chăm lực ra chụp mộc nước xuôi sầm nó, bắt cha bị sai chân đi cho muốn nhẹ nhõm một đòn, nè. Chẳng tham mà tê sá ná, rê bà thò tê sá ná, xâm nay nè kêu bà kà rà nà thma phía bà nè. Mình đang thả nhịn nhuôn bà rà sát sá rê bà thò ngọc nè. Tô tù là bàn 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 phía rôi ý tế. Thì nhớ, bàn bàn phía rôi. Bàn. Bà rà phía rôi đó. Nâng ơi. Chẳng nhận nhau bật bà sát sát bà thò nâng tới nhận nhau tổng hợp nha vô tập bà thật bạc tờ chưa bật xe mình là nà kê lọ chương bà đầy dương mình là nà kê lọ chương bà phôn dương kê hài công sát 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 trái đặt tay kra bì bà phôn dương mà sọ còn ấy nhớ ní cư chìa chấp bạc rộp bà bà phô tờ sát sát nè còn ấy nhớ ná chẳng tham mà tê sá ná, rồi bà thọ tê sá ná, xâm ná đọc chân bà kà rà ná, mà phê bẩn nế, chất mà mỏng. Chẳng tham mà tê sá ná ní, xâm thâm thà nhôm nhược bà tà bà rà sát sá rê bà tà ngọc nế, miền kà sá ná bán, hà dô chô chất, tà ngọc nế, dô tà bà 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 tà chạy chung đó nhôm nhịt bất đạp bà rà sát sợi bà tổng ốc nha bạn bông smile kia nha xong hạ nè mô tình yêu mùa chùm này tiết xong bạn đòi xa kà tê vế xa rạch tê vật đà tầng lai chìa phùm mà tê vật đà kê đây chìa kà xa tê vật đà kê đây chìa rốt kà tê vật đà kê tầng lai rà sát nực nông tì nịt kê đây nè tầng lai bà chết ở tù lì bà chết ở sát trê o hạ nè mô tình yêu nịt bồn ni trên ao hai nghìn cao ở phố sắp sát cửa ra xa nhiệt nhôm bắt đầu ra sát sợi pro thằng học nia ở chuốc tai sợi dây sọc sợi dây chấm ra rosi ở về với đặt cho đòn láng đôi sợi dây bằng bạch na nát sông hạ nam mô tình yêu
hay mua chấm nai tiết so bàn đó sạch dùm ở đây dùm một ba tầng ơ ở bàn bông smile smile kia hay ở bàn đó nhiệt tầng lai khăn ông sang xa và vô tầng ơ prai tầng lai chỉ nhiệt mất tầng ơ nhiệt tầng lai tầng ơ xôm nhiệt tầng lai nụ trey ơ anna mô tầm nia trey ơ hay thay ra xa con cháu pro xe tầng ơ kia ở miền sô cà phê lọ bò rì bò cầm lăng lăng lá bà nhà viên vây rôk xì ở vây ở vây so bàn xâm rách đô sức đầy quang bạc nà tầm ọc nền á xôm ạ nà mô tình nì thà mà tê xà nà rì bà thà tê xà nà xâm nà nè kìm bà kà rà nà tầm ọc nền xâm nà mạc ọc chọc bà nè hãy ế văng